72 fami. E la, depi semenn dernier, nou aprann dan parlman, kot nou lonorab minis Bodha finn reponn a bann kestion, kot li dir li pa kone konbien taxi ena dan Lavil Port Louis. Deziem zafer ki li dir, pe vann taxi, pe ogmant taxi, pe pran 25 taxi, kan deza ena 72, e li pa kone, li mem pa kone konbien parking ena dan laeropor. Nou deza ena deza zis 30 parking. Nou ena 72 taxi, nou ena 30 parking e pou azout ankor 25. Seki finn dir. Nou ena osi kot li finn mislead informasion, kot li dir finn fer aplikasion pou bann nouvo taxi apartir 8 kilomet, kot li fos. Parski finn mem al plis ki 8 kilomet, bien, bien lwin. Li dir 2015, 2016, 2017 pa finn fer aplikasion nouvo taxi dan laeropor, kan an 2013 ti ena 15 patant ki ti rantre, nouvo patant. 2015, 2016, 2017 pa finn pran okenn aplikasion, pa finn fer okenn aplikasion. Me eski nou poz enn kestion, eski tou le lane fer aplikasion pou patant dan laeropor? Kan 2015, 2016, 2017 pa finn pran? Alor, li finn mislead informasion. Nou trouve ki nou ena boukou problem deza dan laeropor, boukou problem nou ena, kot nou ena bann tour operater ki pe peple zour an zour. Deza alinteryer, ena plis ki 40 tour operater, deor, nou ena plis ki 20, deza fer 60 tour operater, plis nou ena bann lezot problem ki nou ena bann kote internet, ki ena bann taxi, zot pas par internet, zot vinn pran klian. Ena bann van 15 plas ki mem pa ena permi, ena ena permi, ena pa ena permi, pe travay laeropor, pa pe kapav fer nanye. Zordi pe vinn dir pou met ankor 25 patant, pe touy sa 72 fami ki pe travay laeropor la, pou met ankor 25 fami. E deza, enn lot pli gran problem ankor, finn fer de aplikasion dan 2 an. Enn an mars 2018, kot finn fer aplikasion, finn gagn 154 nouvo aplikasion, nouvo personn ki finn apply, nouvo taxi ki finn fer aplikasion. E apre sa 154 la, finn fer enn deziem aplikasion an avril 2019, kot finn gagn nouvo 33 patant. Si zot pe pran 25 patant, an 2018, finn fer aplikasion, finn gagn 154, ti kapav pran 25 ladan. Ki finn fer enn deziem aplikasion an 2019, an avril 2019, kot regagn ankor 33. Ki rezon ena deryer sa? Bizin enn problem. Bon, problem la, li bien, bien grav, me ena boukou pou koze lor la. Me mo pas laparol a frer Ashraf Ramdin, ki pou dir de mo ladan. Bonzour tou bann kamarad ki prezan, mersi bann kamarad de lapres. Mwa, antan ki sekreter zeneral Taxi Owners Union, depi boukou dane, nou ti sou le Danor avek nou legal advisor, ziska nou finn mem demann komision danket nou National Transport Authority e Tourism Authority. Savedir, kan nou koze antan ki sindika, nou pa koz verbalman, nou koz avek dokiman. Nou finn mem al ICAC avek enn bann dokiman. Me se domaz, ICAC se enn bouldog san dan, pe protez bann peti kopin, e se lafami sofer taxi pe viktim antie Lil Moris. Mem so taxi vilaz pe gagn so problem taxi maron, vann maron, airport pe gagn problem ek bann tour operater, transpor ilegal, sofer taxi ilegal vinn fer dezord dan airport, bat sek ilegal, bat sek ilegal. E otorite pa kapav fer nanye. Kifer otorite pa kapav fer nanye?